күннен саға сірі, әйгі саға көрдірір әйтнара кампания радиостудиятығар қолбаннығуд. Бір час ұстата әйгі бейгіні радиодолгынғар істәғіт, онна көк экраннан көрігуд. Онна бұ час ұстата студияға үлелейбін Берины Тачыту Ярандреева, онна бейгі ағағас эфирге режиссердар бұд Николай Слепсов, онна Михаил Эверстав. Күн сарсын беги республика бит сүз сыллах өргөйдөх үбүлөйүн белетер олора бут, анан билен турат беги бүгүнгү бери бит бу беле датага ананар. Бүгүн берим бастыкы түхүмөгөр, 12 түхүмөгөр атнатын ылдыттардахпын, анан же билген эханамын билгиннерим. Огону кырэр даттан төрөбү дойдутунан кийин тутта этене дойдутугар беринилек боларга итер үрөтер беге сүрүн сорукпуп болар. Онон бүгүн беге студия бытыгар кескил ого бечаетин кыхатын үлэхиттер экелен олороллор 2 жылдыктардак быт билгиннеребин. Ого бечаетин кыхатын директора Ольга Семенова түкүннен. Түкүннен. Хеп, онна Чоранчык Сурнал, тахарачы редактора Сардана Антолевна Матвеева келен олороллор. Онтон бүгүн биги берибит 2 түхүмөгөр эдерчатыңырды быт ол курдук биге Котугулуу илиңи Федеральный университет наука инновация департаментинин ытчат наукатын сайыннарар сала начальнига ылжытыга кинеата Светлослав Игоревич Федоров, онна, эме бу сала сүрүнүр специалисте Захарова Анна Михайловна бие кылдыктыктара. Бу сотуртагата багар истибекке болуу аммосов 2-нче сүрбекке дейин аттак студионнор онна магистраннар ортолоругар республикадагы научная конференция болбута. Бу тугунан биги сихилий сэрге якпит, оноттон ытчат наукага. Бу бүгүнгү 2 түхүмөкпит биги темата болар. Ылдыттарым өтөкүннен келенихер республикабыт үбүлөйүнен агарде болоктуун оноттон эхиги бу карачаандарга оскуола даганы үйрөнечергер анан үлели хамны ая тута кылжар жон олус элбак үлени ыпып болуктакыт же туктан хагалыбыты баалыста тон билен турар бу республика автономиятын алыктап бут сүрбе сүз сылын толутун көрсө биги ытарыле битараха элбек бу күн быйыл эре болбакка кастаны онунан хылларынан муннибут байбыт долбут билибит оголор бут жарыктара кинилер үрүяктере учуталлар бут үрүяктере кинилер жылгаларгар онна жоңой жаяр сүрүн бейлерин идеалерин талаларгар кайысканы берер бу биги республикабыт автономиятын историята болар бу манна калааттарын келер бит бастатан турар саха бичетигер бу кенники сылга мен ахтан харыкпын багарабын нинин кенкемна протопопованы бу агон алта саастаг белем бол кагыты сүргүтен эрикенине ага кемнерге сака огото төрөбүт тылын онна ага дойдуга сыгынын бөгөргөтөр хылтан бу өргүтүлүбүт кахыат күн бүгүнге дээри баардыктан биги үөрөбүт өнөкүн туттабыт того дээде бу кахыаттар онна хурналлар ис кохоннорунан кенилер кандык багарар көлүүнага ого эре сахыгар болбакка Улахан өйүн туппут саагар, кихи-кихи болар саагар, кихи-кихите болар саагар, улаханнык жаярбыт биги самый бархох бу периодика бытыгар байбыт долбут болар. Того дейтеха биги ахака болан ханынар бытыгар, биги бу Россия государства тыгар, бырааты омуктары кытта догордохон олорор бутугар өйү хананы, огор дехтен кердибит бар сёк бу кахыттар бут, онна хурналар бут болалар. Беги быйыл белем бол кахыаты хурнал гынан тахарбыппыт ол гынан баран кескил кахыаты бээтин туспа суруяр жарыктаак оңолорго анан туспа площадка оңорбуппут анын таханан оттон үс сылтан беттеах бу кахыаттар онна хурналлар бары видео контентнаах онна аудио контентнаах такаалар ол ата ого агаргар эле болбакка истер онно көрөр жогорун бартын нема гынан ирдебил быхытынан турарабыт автономияны көрсө биги тоо проекттарда акпыт кенетер болакка
сөз сыллағыта бұ автономия сөз сылын көрсе тоқ проекттер олықы келдері біде, онын ол идея та тоққа олығы рухтағы иден бе сүрді ақылған кен кепседін тағар бұп бұд. Білен тұрар бастықы ерде білбет бұ автономия доғырдығу самай сүрін, онына доғырдығуға ерденер сүрін қачысты балары көрдер еқтек, онына анығығы оғығы бұ сығын сыхатын бу сыхан үчүгэй чакчыларын барытын ырытан беректе агатыбит бу хылыгыргу бигеттон бу күннете оңоробут хамай красастах оголорго тахсар чуранчык оны колокольчик хурналларга былырын анбастан үз доордуулар деген бу автономияга аллах аналтаарыны оңорбуппут. Онна холобур бу сагалаахын бир салаатынан болар бу сака хиригер олорон аспыт сака хирин государственныгар үтүү кылааттарын киллер бит жону хергени барытын хабаргына сторителин форматынан биги кескил кахыттан аға устарынан, ине устарынан түрікчіні тағарыға үлілігін сағалабып бұд. Бұ үлебіт бұйыл сүрді ақылғанлық өйінде, онына тылы чөлінен қалыларар, онына сайындарар аналлақ ғыстарсынның программын өңі. Сақалы тылынан чіншиер үлені толырыр оғылыр, оңырыр оғылырғы аналлақ бігеге күрек білдерек біт, әйілге үйрек жылын хаңатыттан. Онына білеген белемнені үлете бола тұрар. Онына бұ белемнені үле чәрчетінен бігеге ара састақ оғылырғы бұр обалағын лелері пыппыт. Но бұ қылыбыр Сарданын Толевна Чуранчик, оны колокольчик хурналар тағары редактордыр білеген кепсиеға. Мен же кергенім үйелек байыген. Бу үйелері сүйінен онынан сыллары ұңордан келбет, әбелерін, әхелерін малын халын хөргүтен, оны оғылыр бейлерін кептерінен, бейлерін тылларынан кепсир, ипсир, күра жоғыз кенгелері тағаран әребет. Әті бір қайысқа, онтон салғыты тон орты састақ оғылыр бұтын әме ұмны баппыд. Олығын боллағана бұл білен бұл хұрналға Нинын Екентевна Протопопова түрікчүтіттен сағылауып бұд, бұл сторителлен форматы. Кені түрікчүтінен бұл түрікчүні чиншеге үлеттен беге Саха Республикатын Наукаларын Академиятын Генеалогия Институтын күтті, Константин Ильич Альгыновы күтті сүбілігі баттағымыд. Бұл қайысқаға сүрдіғ, ұлақан оны кескілігі. Мен сана бар үлені хағалаты бұд. Бұл үлі далағыннанан сақахерин ұлыстарын, сақахерин нәхелектерін, оны ағын бігеге ақахеріттен түріттіғ, ан дөйтуға, он арсияға олықсы бұд, жомутын сергебетін барытын түріт санаға, түріт үгеске, түмеуға дейін біге ұлыған әрелләғ бет. Онын түн бұл қайысқа үлені халғырғыр мен Харданын Төлемттен көрді хөметі. Бұл жону оғылыры күтті бұғатшы үлелі жар кейі бұғытынан бұл істәйтшілерге ханадын терді едемін. Әнді Чуаранчық сұрнал әппеттер секретар болыланды. Нұтчалы сақалы тылларынан тақсар Чуаранчық колоколчы құрналар бұйыл түріттен біттірі 35 сылларын бейбелетәрі олыры бұд. Түн бұл 35 сыл кем ұстата бұл нұтчалы сақалы тақсар оға құрналары қаз бидевет беге оғыс аспытын ойуынан, алыптағ аптағ историяларынан, уран тылларынан оттан үрді ұлақан байыта нәме қаз бидеве оға кеге болан үйінен сайдан тақсарылар үрді ұлақан солталағы онына олық ұрсыбыт ұрналарден әтекпетін сөп. Икки сыллағыта отан бұ сақа автономиятын сүйіз сылын көрсіюге бігеге бұ қырас астағы оғылыр бұтығар история құрдық ұстық темені қайдақ бұғылақтық берек бүтін сөбейден үрді ұлақан өр толқыдағынар сөбелігілер кәнәріттін отан қайдақ тағаны оғығы ойу бичек нөңе оныттан оғы бәйті дегәдгенін күтті тұтан қабан көрбітін кенеға ұрдық тиімте болу ден. Икене тулатыгар туақ көстері, туақ бары дейін іті ханаға телеграммет дегәдгенім үйелек бая, дейін сақалы, нұтчалы, сақыровиша майы семейі дейін проект іті күрдік өске біті. Оттан хамай үйерек біттен республикалық тақтыры бігі ағатшылар біт дегәдгенлер
дикер гетер учиталар, бу проекты худеан сенгаддилар. Онан бу нам бу сюрбе бир салтан сагаламет проекта, эти бир да ие котупекке, бу табиеге хорналар бетер нучалы сахалыталынан, эти бечеттенен билигинло уантан тахса сюрбече теттики кинига отукунсирин котте бу биеге хорналар бет нюя. Бунтан хаз бирди дикер кетген сим бир иеттен, агаттан, эбеттен, эхеттен қалбыт, олық наға сүрағар чугас маллақ сәкеддәқ болар. Сағыма еттон бүгінгі күнге қанықтағаны үптен қатшыттан бұдан солталақ, мен әбәм, әхем, қос әбәм, қос әхем қалар бұд. Ол иетті қомуға кенеттен ұрдан қалбыт, тұттығыт малла, кәті ғылжы бұд таңаға. Эти холорынын булчут эхеле холор эмие бәйлерин эхелерин тоһунан хурыяллары гарда. Унаттан биһигесе бу аңандыз бачаттынан баран бүттеген булбакка хаз бирди оғоғо хурнал бачаттанметин кенниттен бу кене бастакы кенегетин быхытынан оғо интеллектуалны үлетин биһиге хаяндаганы сыналыктақ бүттен деп кыржагастар хәбеттерин, нехелер жалталарын осколаны диекергене барытын бирге төмәммет сүрәктивит. Бир онны көттен чөй багае хөрәктәһеннән бу аспыт ыйга сыймақ нәһәләгәр болбыта. Тонгыттан биге эдер аптардар бит Айсана Тарасова, Жора Попов дип әләләре әвәләрен һәләрен туһынан хөрәк биттәрен тухты хөрдәк сөйдүк клуб дитегер атак тапсын алырам мит хөрдәк истинлек итекенеген хөрәктән дә Жора Айсана әвәләрен әбәтен һәтен дә оҗаннар хөрдәген мондык хлас пайтларыннан ахтан сана нас биттәр һәм дәнәтен бу мәннек презентациялар бир һәм солтылага төтүгүдән оға күрәт дәғіттен үті өтілі істі өрінер. Ол кенеға үрді ұлаған тирағы қойутын қойут тағаны білеген дауты кейі болан үнен тақсарылар хамай ұлаған солталақ болу дейіні бұд. Сөбдер біхігі реклама бұд келері чуға ғабыт әбіт, бір мүйінде құрды қалбыт әбітті. Аға білген рекламаға тоқты бұл кенттен, біхігі өсі сихілі кепсәті бетін салғық бұд доғыттыр, онына әхігіттен ұйтығылар ғытын, етенне бұ WhatsApp нөмір бітігер бәғат әтейлер ғытын, әхітнерейлер ғытын әмі ғытығы қатын сөп. Аға сефер бет телефонлара 32-00-616, она 32-11-616, біхігінен салғы бірге болыңден ыңырабыт. Күндіз тәчірбіт, көрі өтчірбіт, бері бітін салғы бұд, ұйтылар ғытын берін, бігі түлпенлер бітін құлбату, тұтекке 00-616, тұтекке 11-616. Бүгін бігі бері біт бастықы түхімеғар Аматшығыя атынан кескел оғы бәчәйтін күхатын директора Ольга Ивановна Семенова, онына Чоранчық сұрынал әппеттір секретәрі Матвеева Сардан Антольевна келен ылжыттылыр олар биге бу остолбутугар көрөргү курдук, кайдак курдук жерекен, итенне интерехне из кохоннок биге олар бутугар аналлак тахарылар хаталлары. Жети курдук эге нахачу эбек пай терехим боготен ыппыкка табит. Онотон огону билим бу маннык сурналы агырга көгүлүргө аяр бөлөк қайда қолы лиремен ауылған тұтуықтақ болаға де, хе оғылыр көғілі өкөтінна да кенлер сақалы тылынан бұ бәлерін, историяларын білелілергер, көрілілергер, емел бәқүліні ұтағыт. Онтан же, арас конкурстары метері біп болуықтақ әтті, онны бұ республика ғылғарден метері әйім бұға оғылыр күтті білесі бәс тұтар күрдің, әме күрақтары ұппық күт. Тан билен турар бу огону кытта үле бир кихи кыгыттан тутулган окуулага дей улухан коллективтер кам саналар хас бирди класс коллектива төрөппүттере оскола коллектива төрөппүттере нехилегинен онтон бихи билигин сүрүн биле токпутун санаабытын нехилектерге урдубут того дейтерген бу саңа бихига майгыга саңа олокко нехилек жаһалтатыгар көмө болайылар демит оолорго анан бу мин нехилегим инникитеден
сюбелеги түгілгелерін тәриебет, анна қолыбыр беге оскола директордарын, нехелек бағылықтарын, онна оғылыру тәңе, олырдан мұд, бұны хелекке тоқ үчігей барын, тоқ үчіті хоқ үріт барын, хұрыйттаран, ол үріттері қайдақ оларды құхөбін, тұғы жаханнақтарына бұманнық үчігей түміктәк болуғын, нұчылы тәққа результаттақ болуғын, оны бәліре тәбіз тәңе толқыдан тахараллар. Еті болуғана... Олады еге местетігер айыр састап бұттейер бастаны тон нехелектер беге барық бұтын бағара бұттемет әпіппет, онтын бұ маннық сүбелегейлері ұтыр бұтын көрен баран білеген нехелектерден әриелер беге қателек құрдоген. Оны бұтын білен тұрар беге интерес бітен бұ библиотеканы онына культура кейіндерін күтті, осқолары күтті, бұ оғы ағытын тәрігі болдаға де. Отын тидаққа нехелекке тұтатына көстір бұ ағыр нехелек ту, ақпат нехелек ту ген. Хорналарын бүтәһек нөмірдері тиген онно быстапкаға тәлгәмит боллақтарына олата боен бу манна улхан били болгомтону урбатақ да боллаққына ағыр нехелектер баалар. Ондан хорох нехелектері кытта олоқ били иңен тоңон үлелестаққа, хырыстаққа бирде дүр жон эме бар. Огынан баран бу оғы ағытыгар болгомтону урбут нехелектерге камсаахын далаханнақ болар, қандык бағарар тахымға. Қолыбыр бу билин эттаққа республика сүз сылынан беге мен нехелегім тұхынан, республикам тұхынан хұруқтары көрді тілі өп бүтігер. Хұруқтар тағымнара, хұруқтар іс қоғанныра, әме оны ұлханық біле әтен берер. Бұ нехелегі ағар, дұбы жекерген ағар, дұ ақпат түден. Оннатын бұ аспыт неделеға Россия мен историям ден музейге намылуғын қатыңары нехелегін күтті. Онна 18 осколаны күтті бейі сөбілігі түрістебет. Қатыңарыға білерін күрдік бұ үсвіні күрафтар ден әне бейлер аймақ, бір аймаққа, бір ұруға өзген түрен аспыт, саға кен тұттар жынныры олар бұт нехелектері, ұлақ бұт нехелектері. Бұ віні күрафтар Максим Кирович Амосов етінен аймақтара. Онын бұ төлбелен маннық саға чулу жоны төрі бүт сірдері бар. Қолы бір тет атты ұлуғын күрдуғы. Хеп, онына бірділен нехелектерге ме үрді қалбақыт еннек кен тұттыр жоны оқтыр. Еннек нехелектерге білен тұрар историяны үйететі, бұ үтчаттарға нехелек историятын, жонын тұғынан кәпсір интерес сүрді қылған болар. Еті сөбілігі бұғытынан 18 оскола бәйіз қылаған өрінәтшілері, онына қатыңары осколадын бәйіз қылаған өрінәтшілері қардарыта өрелігіге үрді үшуге сағылағынан ордылар. Онытын оскола директора Леніп Тұрымна Фонская, онына қатыңары осколадын директора әтелерінен бұ атын кластыры әме доғырдығынлар ұқтыра ден. Онын бұ күргімінен үле доғырдыстыққа, онына тыл-тылғы қардарыта өйдіғі бар болығына сатанар ден, олық самай ұлахан ерде білін бігі оларғы тердер үтікесті ақпет. Көлөненен болбаққа, күс ол болбаққа, омығынан болбаққа барыта күргімінен ден. Өпеті нехелектерге ғыртты бұд тетігі, чоқылы барханық нехелектерге ұлғыстарға ғыртты тетігі? Беге бұ кәнеке мене қаңалас ұлғығар, қаңалас ұлғығар, ғорнай ұлғығар. Бұ білген әлінәңір ұлғыстарға кәйін барбат кәмметігер беге нам онны ғорнай ұлғыстарға рөсті түгіл барар бұланын ақпыт. Оны бұйылғы бұ екі тәйінші хүрбе екі ғыл өйрақ жылы түміктенен әрер. Оны екі тәйінші хүрбе екі хүрбе үссілгар ғылға беге өтірінен болбатақ кен қабанақ командировкалар бұланы бұд. Бұ құтылғыстарға артической ұлғыстарға тия яныргі бұланы бұд. Тоғыде таққа бұ ағыны тәрігі көгілігін білен тұрар методикаттан, ұна технологияттан сүрді құлыған тұтылықтақ, әхем ләғат саға литература дегар отты сонны түрдіңіз сылдарға сүрді құлыған балысқанының қайды бар бұта. Аспыға ровна бұ бейін вғабыт каналығар мен әдірбінден береге күттар бар, әйті ұйтыны ме бербіттері. Оны эфирге кәйін кербекі қалбыт әте, олғынан баран бұ литература хайдыта, методиканы, ұна технологи
кинек это было себя стях. Ага, бо алтынык это бега себя стях, он беги бо улени агыны, он на горюну тарелге, эти не мея сюрин сел сорок будет на трубе. Эти хоту улустарга барар баланны бутен эттенге, билген оттон тердем, тэхэ тердагатый, тэхэ хоту оларар бо оғылар ағаллары, интерестері хайдагай. Эти марин, эти бастакатыгар, эти нахарбатым курдук, кейттен тутулуктах, энтузиастан тутулуктах. Бейх олабар уйхэ жаңы лухугар, чуэдик ағалар, онна эмюкен лухугар, класс клаханан хрудтарар. Ол класс салаячыда, бо хурнал тахагастаханан бейте терегер. Тудырген тердеге тон проблемалар балалар, ол проблеманы бұғарыға беге, бұғача ағачылыры күттілелей бейді. Қолыбыра бұл білген бері бейдін істі олар оннор, интерегерге әбіттері болады, төріп бүттер, ұчталылар, оны әйгін күтті қайда қайбәске тақсан бергі өлі әйіқтірін сөбі, бәлірін бұл тәттік кәпсәнлерін әйіқ ұйықтырын әңін сөп болаға деп. Мен қылғастық әтекпен бағарабын, тұғақтен өпсінен кейіттен ағачытыттан бәдеттен тұтылықтақ. Әптенітімін қолабыр бұғытынан өймәкі анортос қолатын ұчыталы Агафия Сипанымының ғатуапцыға қолабырын кәпсияқпен бағарабын. Бұ Агафия Николаевның бейедіні күттілі ләспеті бәйіз алтты сылы болды. Кені қайдақ қынарыйден өймәкі анғатын пошта тегейті бұда. Ол бар сол. Ол ең болан Агафия Николаевна бұ қорат білі тұғынан ғынатынан құрытутын ұғыттарыр. Оныттан ұйайы кәлбі сұрналары барытын уолы таксистыр. Ол көмірінен құрналым қағын кәлері. Кені терден берер болады. Кені барытын терден берер. Оныттан онша хүрбәтші құрнал болбатақ бұ. Дөет әзданияға әтті оншағы онша құрналы кені оның құрытуыны бәйетін көңілі әлінен тәріні олырыр. Бейетіптен Агафия Степановнаға бейірді олақан мақтал бұдын тиедді бет. Нәйліктері күтті үлі қайдық бұғылақтық барары ден өттінті Олгы Ванауын әппетігерден өсі хидарен әтекпен бағары бұн. Аңардас білі бейін әріті әтерім күрдің құрналы бәсәтті әті бет. Ағатшыға тетті бұд, оның бүтәбі дәреден болбатақ, тәмекеген әлек халатталарын, осқолы халаттатын, апшестивінің ғағытта барыта бірге тұтуған үләлі бұд. Ол бір қолы бұрынан бұйыл әмес ол хабылын инненеден әтек қағып, Қотығылу Ленгі Федеральный университет, мед институт, анатомия кафедратын күтті, анатомическая оскола ден үрдәғы үшігай бірі екка керен үләбетін хағылаты бұд. Бұны бұлында амбал ұғын әміс нәхілегер алттан хатағай әті үллі ғытар нәхілектері оғыларын олын осколағаттың бұ бәйәбет, тиеммет, анатомия кафедра кафедратын үшін әндерін күтті тиеммет, үз лабораторияның үлелен, үрді ғалпа ғаттың сөз бейінші оғыны ұлақан нәхленені қабан кәлі бет. Сағымай сүрін ұттан сұйылы хоруға ден бұ біраз болан етілілен тақсар бағала ғолыры күтті профрентационы үлі. Оңнардың бір ұлақан ғамай сұйыл хоруқтен бұ кехе органа ден тұғой. Бұ қолуыра мен чөл олығы тұтуғар болдақпына, ол мен әппін, семмін, мен органнар бұн, сүріқпін, бұрбін, бөрбін күтті тұғы хетімне ғабіті, тұғала ғабітті, хуа ғабітті ден анатомия кафедратын. Анал специалистер. Анал специалистері Екатерина Петровна Сергина Холовра медицина науқатын кандидата болу анатомической музейеттен тыннақ экспонаттары, жыңнақ экспонаттары кейі органнарын көңілілен, етче баран оны көрдерін үрде олған әнші қамсаханы тәрді. Еті анатомическая сколаттан білеген бұ ағайы құнықтағы тәме ғорынай ұлығығар бәржігәсті ағырты сколаттығыр үліләті. Оныттан бұ сұлыстаты, оны кәлер ғаңа өрәкчілігар бейі ұжы бұланнақ үлілері тінден ұйтық бұд. Бұ сколы местетігі тиген оғылырған әлінеға тиген үлілілергер білден тұран бастықы отырат күйіз кәмі болырдыңыр бұд нәлік бағалықтары. Аха, эми сүрүн көгүлө ачертен бирдестери болот. Бирдестери болот. Аха. Жер мында бу бир истечип дипт мен бу почтага сурутар бар сыянага деген кайдан айтасыз биттер. Ха, бу канны улустан дебити. Өлөн улугуттан айтып биттер бит. Эмне кылгастык аппетте ка биреме бит
балтарары мүйінті қалбыт. Отан жүгізгай көракка, чуга сенер улустарға, онна ұрақ улустарға дейін тұстуынан саналарда ақпыт. Ану, олата әйге почтаға дейін 2 зона ғаруттара бұт деті қытны, қолы бұр бір хұрынал хылаңа арда. Олата алтын өмергер әйтті мәуіқ кәрген төрлігіт. Әйтті мәуіқ кәрген төрлігіт. Әйтті мәуіқ кәрген төрлігіт тағаны Ата билен турар белем болтуынан мен карты кәтені арықпын барабын. Бұл ғырналға беге сколы медиацентрдарын кітті түріттәхін үліне хағала абып бүттімігер, мәне хағалыс луғын қаптағай оғылыры автордақ оқсодиян олонқоғы аналлақ карточкалақ, онны фишкалақ, онюну тарғатағы жабыт. Ол ғырнал қас бірден өберін кітті тәбістен яманлық сабылақ кәнберге келер. Жәрі береме біт, олық түміктенәрі тиян кәлі бүгін беге студия бітігар кескел оға бечәйтін күхатын үләхеттері кәлін ұлжыттатылар. Оныттан бір істәші бұты еппіт бұ қолы бір ғытар хұрналары қанынтан әбіт қораттан ламын атылығықпын септодия біттер, оны аға соқтен түргені көппеттер. Бәчәт жәтігер 200-400 кабинеттан атылығы қытын сөп, әбәтер бастыға тәйіске 101 кабинеттан атылығы қытын сөп. Кәлін лықтарын хөп болаға дей. Оның жоғылыр күтігер, история бұ бәле датаға тақсы бұт сұрналары хейлығы қытын сөп әбет. Аны 2-кес бері бүт түхімағар көрсеуқа дерем, бейгіннен берге болу. Күнді сақабыт сірін олық доқтыру, әйге тәтім чағығар қолбанан олырағуд. Білген беге беребет, 2-кес түхімеғар кәлбет ұлжыттар бін, білгеннер еқпін бағары бін. Бұ күннерге Аммосов, 2 тәхінші сүйірбек кеден студенттер, онына магистраннар орталырғар Республикатағын ойшына конференция. Ұтылынна бұт ола беге бүгін кәпсәті бет, етеніттон ұтчат наукаға дентемәні бүгін әрия бұт. Беге қайым Максим Кирович Аммосов атынан Қотуғылу үліңе Федеральный университет наука инновация департаменін ұтчат наукатын сайыннар арсала начальнығы кәлін оларыр Светлослав Игоревич Федоров. Үте күннен. Онны беге 2-кес ұлжып бұт, әме бұсала сүрінүр специалиі Анна Захарова төкіннен. Сөп, жәреттон, бұ беребет 2-кес түхімеғар күндіз тәчірбет әметтон ұйты берірге бәғат бәлем оларың, эфиристі оларың ұт. Жә бұ Аммосов 2-кет үйінші сүрбек кеден көрек сылын ақсын ұтылар дей. Оныттон сүрін сығала соруға тұғы ден бастағын ұйты ұқпын бағарабын. Бастағын тұран үйтегінен де ұқпын бағарабын. Оныттон бұ кәлен әрәр дүйірілі көмітінен ағады левін. Дәрі сүріне ұмыт көмітінен. Тон конференция тұғынан кәпсір болаққа сүрін сығала соруға ден ұстыжонлары наукаға сығыры ұйу болар. Оныттон кендер чинчер үлелерін өссе чүгәддік көмілін, тақаян үрінлерін салғы республикада тағымдағы бұл баққа сүрін Россия дағына аңда дүдудуға конференцияларға күтталларғар көмәден болар. Өйбіл көрдіға. Бігі конференция бұл, дете 2-кес этаба. Аммосов атының конференция болар. Бастығы этаба қылуыр бігі университет бұтығығар үйерінер подразделенияларға, факультеттарға, институттарға болар. Сылын ақсын әме әдәр үшуанай тон студен неделеті ден, студен наукатын неделеті ден ұтылдар. Ол неделі бұғығар, үйгер болағаны олақан конференциялар ағалар ме. Онтан ол күйіл ақтара 2-кес түхімәққа тақсанлар, бұл Аммосов атының конференцияға күттің ұлалар. Манны болғана қолбыра хифу өрі студенттары бол баққа, әлбәқ өйрақ қалары күттің ұлалар әбітті бәтті. Антын, бұйыл болғана беге конференция бұты республика тағымғар тағыста, олынына болғана бәйбіт іспетігер университет егер ғытыр болғақ бұтына, бұйыл саққа сіргәл өріқтәйін түсі сылғыр аналлағы. Аналлақ, онына Максим Кирович Аммосов сүйсірбәве сылғар ананан бұйыл республика тәхімгар ғытылынна, манына болағына түн ағату, ағекі, жүгевкіз, чүрапчеттан, онына орта өйрақ қығалары әме күттіңі ұлылар. Ану жабу, манына бұйыл 205 күттатшы бары бітті. Ола ата онны күрдуға ме теме, арас теме көтігілінің ағады. Қолыбыра арас әйгеттен темелер бар болуқ тақтыр. Конференция тұғынан тақы 205 күттатшы бары та. Онына тұн, опсая
сүрбе секциона под секция болан қайдыған үлі бар біта. Ол ата қаз бірділергер үстіт өтті экспертдер, то опсағы ғандан тақса эксперт. Эти секциялары көрер боллаққа қолыбыра ұрдық қая өттігер әлбәк студиян күттар әбетей? Ұрдық қанына интересті ағар? Самай бұйыл ұлыған секция өт гуманитарны науки педагогическое направление де. Олата тұн оғыны верақта әңе сығаннақ үлелер бұйыл секциялары бұдан әлбәк, сам әлбәк. Мен қолғыра айти еңен өттігер болу деген абыды. Соқ, бұйылғы көрдірі бұд оның. Оны тағынан үсі бірі әтекім барығын. Бұйыл болағына бұнның ұлыған тәрәхін күлі соғаты полиметал ден ұлыған акционерінай компания көмәті құқ. Кенелер бұйыл бігеға ұлыған көмені оңыраныр, генеральный спонсор бұхытынан көртеғақ күттігін ұланнар, бігеге конференция ұлыған үрдік тағымнақ. Астану тағынан промышленная компания болмады. Тұқ көмен оңырдың ұлғы? Үп қатшы түнен көмен оңырды, оны тағынан эксперттарынан, специалистарынан қатшын, беге екі секция өт кенелер күттігілерінен асты. Ол атаметтан кенелер бәлерін үлелергер сыстығыз, сер байын долын көрір қостур секциялар деген балалары да, ол секцияларға күттандар. Инне интерес түхіл бағай бұдай үтчата түттен? Үтчата түттен атын интерес ғылақсын әлбәқ деген ады. Нұқұрдық ғылай құлығыр бейін университет бұдар екі ұлаған үйерақ подразделенеті бар. Горный институтына геолога разведі бөтіліне факультет, ол ұнын атын ғылнақсын ол факультеттар ихінен әрі бол баққа. Әбей ол құлығыр полиметал күрді компания күттінілан ұлаған секциялар. Аны бұл әге департаментгет 2019 жылда өнделгенде сіз бап болақ бұна, бұл ағай қылылағы тарылы өте біткен? 19 жылақы реорганизация болын департамент болып, олын управление науки. Олады өссі кәңен, чыңен берді қиттіп. Қолыбыра үліғат тұғынан ғырдатың әрі әге бұл әдір үшін айдар күтті қайдда өлеліге кеттей, онына қолыбыра әйінің өкеміне тоқ тәрехінлері ұтағаты бөден ұлыған. Үттін департамент өпсі өлетін көпсер болыққа қастан әте тоқтар арас-араса делар балылар, олады ұлыған әте преподавателлері, ұчонайдары күтары тұспа жарықтанар әдел, онына бұл беге әдір үтчатары, әдір ұчонайдары күтті жарықтанар, онына тұспа аспиранлары күтті жарықтанар ден әп. Беге түтін бәйбіт әдел бұд үлетін көпсер болаққа, беге жабы ұстуджонлары, әдір ұчонайдары олады 39 састырғар дейірі, ұчонайдары аспиранларға анан түн арастыр әхінірі, конференциялары, семинардары, лекциялары тәрейбіт. Оны тағынын түн кеннірі қатшы өпеттіне қаннар конференция күтті барар болықтарына, тұқары публикацияны бәчәтті тектерін барар болықтарына әме түбігіге департаментмі тәдел бұл барды бігінің ұяғар. Оны түн білі наукаға кәлектерін барықтарын барар олар түн қаз бірділерін үйбіт, қайдақ барынан сүбәлі ебіт, онына конкурстарға көқтіақ біле күтіні ұлын деммет үләне ұтауыд. Көғілән берер болақатчы, үйбіл болағат. Онтан, білігін қолыбыра үтчәт түхі науқаға тардығары, әйгі бұл кәтән көрі үгітінен үләлі хетчәр жаннар? Кәтән көрі үгітінен үтчәт науқаға тардығар қолыбыр. Науқау осынан ұлған Улахан интерес бар, улахан внимание. Джон да түттен, нехелене да түттен, то она государство, то она түттен улахан интерес бар. То это гахлубур Балерин, беге дойду бутугар Россияға наука оны технология хала билдер ливиде. Оны тағынан беге университет бутугар әдер ученый хала билдер ливиде. То оны күрдік Балерин дәрбәк мероприятия тәрәхін оңғылдан әбей конкурс арылан, бұлдырың бастығытын үйтілан аспыта. Тоны күрдік бұйыл, рөмәнне тәқі бәғаға, үйбе 5 жылаға, ұяқ тақы бұта. Үйбекке ғылтан, отыт ғылғадылы, он сылағы науқауына технология декадата, десетилетията білдерілерден. Тон көрергіт күрдік, ұл науқаға ұлақан интерес бар дейхінады. Тон бүйі университет бұдығы құлығыр бұларыңға аған көрбіпітінен әтті әтін 900-тен тақысса студент науқаға сыстығас,
Хайдагары гынан, тон мероприятиянан болбакка, эре болбакка, ну, у кого всанын бәті интересен көддерін научный мероприятияға күттігі стақты. Онтончы бұл ете пеккеділі бігі республика бұд әрегігер бол баққа, әрегі Россия тағымнақ, Анды дүті тағымнақ арас конференцияларға мәлгілдер болуқта қатты, ете туғынан қылғастық? Оттан ете туғынан көп сәдаққа сыл ұстата болынай конференция ұтылдар, бұден тон бизнес конференция дин таркаума бина манатон албах албах технада бихаха тохтардах бит көмөлөчлөр дах бит үрөк салаларгар координатордар дин аттахтар олар тахлобра бу автодорожный факультет катын касбитти учебный подразделения и атнатын көмөлөчлөр дах бит олар же бейлере биле бу институттаргар факультеттаргар Игер, ветеран тон тахнан были международные, андой тут тахмнах, Россия тахмнах, сколько тахмнах, конференциялар ыталлар. Оно тон биги ютеналарам были илян, саглан, салаян биэрэбит. Оно тон сылынақсын кэджик әлбей турар, тэрэхэннэр бит. Оно ангы үйе ирде билінен зумынан, онлайн олох әлбэх тэрэхэн барар болох тахти. Ага, хэп. Онтанча бу Котуглу илинге федеральный университет бу колбара мен наукага туугара же кырдык кырдык туугара өтөтүмүгө кандыгар кайыскага олок көжүстэх туугара айтдакпына тугунан көмөлөн хөөн хөбү колбара университет бейде бу кени научный бүлөтө олокко кирерин курдук салгы биле хайдарын курдук салгы хайдарын курдук колбар былырын октябрь ига бияка үсулахан Әдір үшінеддар салайыларынан арылывыт лаборатория арылывыты. Үс лаборатория. Олар боллағына қолыбыр істергер, олар лабораторияға үлелер. Әдір үшінеддар бастығы үлелері болыпты. Ағығын бірігін ол лабораториялар істергер, әдір үшінеддар үлелер. Ол бұл істергер бастығы үлелерінен научный сотрудник боланлар, студенттон, бұлырынғы студенттар, бұл бағағанғы студенттар, бұл Келеннер уже ученый болы хаделлар. Тон онны курдук, колобор биеге университет пытыгар. Тон основной политиката мия бар. Ученый сахын эдерим ситиден. Олата колобор сылтан сылая, эдер ученый улан, көмелехан, уян. Тон бу улхан аттах. Кен арты катахарын улхан аттах ученый оңырар ден. Тахыллах руктах улемей барар. Дети лабораториялар тустарынан биге рекламабы кәнеттен өсе кепсетек бит. Нахан тирегіне биге тон үлелері бу хифу лабораторията ұйтарын бары істе біле көріхіл жабыт. Оны тон сихили білген реклама кәнеттен кепсетек бит. Оны биге аға сафир бітер күттіғын 32-00-616-32-11-616 нөмірден. Итені біғігі ватсап нөмір біт әме бар. 7-211-2-32-00-616 нөмірге. Бүгін біғігі студия бұдгар ХИФУ наука инновация департаментінің бұл үтчат наукатын сайыннар арсала специалистері кәлін олар. Күндіз тәчербіт көрі әчербіт, беге беребітін салғы біт, сақа біт сәрін олоқты оқтырғар, сасқы өте күннен әғірді бітін ұтабыт. Бүгін беге беребіт екіз түхімеғар Қотуглу Илинге Федеральный университет наука инновация департаментінің ұтчат наукатын сайыннар салай әтчіта. Святослав Игоревич Федоров кәлін олар, онда бұл сала сүрінүр специалиі Анна Михайловна Захарова. Деді, реклама негер біғі лабораториялар тұстарынан кепсетәрі олар бұл пүтті. Бұл маңында тон үрдікі технологиялақ, олық тағымнақ, оборудованиялақ, ұлықан тоқ үлілі тұрар әбетті тон лабораториялар. Кендер қайысқалары қайдыға өнна маңында төхіл бақ кеге Тон уопсая үс лабораториялар дүнен 6-10-тан тақса кейі кәрің өләлер. Құрдық үс лабораториялы ақпыт, барын әппетін құрдық. Бастығы лаборатория математическа моделирование криолитозоны ден. Тон бұғат адданды тақыды. Ол ата кенелер математика көмәтінен беге болағына сербіт
Ирбеттонун үйрөтөлөр, кайдак камсырын, үрдүгөр же туттака кайдак боларын, то моделирование моделин орун көрөлөр. Тону курдуклахан лаборатория, улата онто. Хахавыт сирин инги сайдытыгар улахан тухана калар. Жергинан жергинан. Манна студенттер эмне жаллар боллаган? Студенттер деген бул эң студенттер. Булрын бүтөт студенттер бастык үлөлөргөр. Бу лабораторияга научный, младший научный сотрудник, абитер инженер буланнар кирин өлелигамны делдар. Сер. Онтон кис лаборатория полимерные нанотехнологии Северден. Ол буллагана беги тымны витигар аналлах туттулар полимерный материал оңрулар. Пластмасса рейне тоңмокко тостубакка үлелир хамсир тахаджа улахан тымныны тулуяр материалы оңрур. Оңорорга тон анаммыт лаборатория. Эмне тон үлөлөрө билин кайда үлөлүү лораллары сетилактерде. Атон былырын октябрга бир кастере такыбыта. Аны курдук. Ол бу жахаскадылы лабораторияларын материалларын атыылаганнар, малларын салларын териненнер деп билген отонлухан үлөлөрө жасагылыныкта. Тон бу мантан сайын улахан конференцияларга баран кыттыктара, тон эмне берип бит үлөлөрүн салганнар публикация оңорондор үтүн элбах саны килдер яктары жанарына бит. Онда үс кайыскабыт? Үс кайыскабыт медицинка физика ден. Ото буллагана кихидаровы атыгар аналлах чинчилери оңорор лаборатория эмне сабап саңа тарелденде. Бу үс лабораторияларга салаячылара эдер учонайдар. Отут бестерин тоолалик наука кандидаттары. Тый. Улагадар дон, тон көрдөрүүлөрө улак учугай болан кас биддилере болнай статьялактар, кас биддилере элбах гран кыяннар үлөлөн камсаннар же билиген улахан өсө улахан тон сыллах суруктах лаборатория салаячынан ананнар билиген көктөк эле. Эти канна желенен олороллору? Эти барата биги университет базатыгар. Бастыгы лаборатория математиктар боллагына главный учебный корпус ден зданияга баллар. Онтон боллагына иккис лаборатория бит арктический инновационный центр ден. Он үс лаборатория корпус факультетов естественных наук ден. Үс денен кайдыган олуралар. Анказ бидлергер условия терилден кабинетанан лаборатория оңгулдан Улеллерге условия барда тарелден турар болуға дей. Наха чөйдде. Жараттон, маарын дей, әден ағар бүккіт, әдер науқы үлхеті дейін олады 39 сағығыр дейін дә білген? Аха, білген үттон. Былырын ұнықтен білер әлді бүтті дей. Аха, әрді болуғана 35 астарғыр дылы дейін әді. Ухан берді. Онтон білген 39 астарғыр дылы дейін ухан берді. Жарам, Наха чугай интересный багайбит, онтон биге эдер учёныйдар бытыттан билген турар туугарыттан бу биге күнне олок бутугар дуути доробияга сыгыннак интересный багайбит. Чонна то хифуга клиника бар дибатта. Наха чуй клиникалакыт билген кайда үлөлүү турары ити клиника кылжыктан. Мед клиника бут, ага, билген турары кылжык улахан, сырдык раз сылас теханада. Аттан мен баян колобор үлэхэт бүхэтна нэмэ онна көрдөрөбүн онна абрамычоңутте чугасты үлэн тагыр жеп күрдүк тан чуга бахан булады тан үлэтэ уруккутун күрдүк үлэлли турар биле элбах бираз ковидны зонага үлэлли хит жевтар онтон булагана биле пропускной способна кыртык намтан иген билген төттөр өтөмдөн оттон урук режим гер керин чүдүгүлдейди онна нехилени хаджан хөппаттади нехилени атнагы куртар бит жондор прописканы жан хат. Ага, прикреплённый жон хаджактарын. Тон аны таганан биги университетте 10 астынча студент бар. Ол студент барда мед клиника деген бар. Агарде. Жараттан эге баягыт тускутнан кепсетек кабилгенсеп, кол бирен анна боллагана сахатылын салаты көрөрөм деп кин деп атта, онна кайдак эти наука эгетигер үлөлүү экенлигине баалысты кепсе. Тамен боллагана 10 асыллакка институт бүтербитем сахасалатын бәйім әдебінен филологпын. Аха, білген болғаны бәйім аспирантураға үйрене сылжабын. Институт гуманитарных исследований. Биыл аспирантурамын бітер яқтайықпен. Оныттын диссертациямын көміскүрге білімін яқтайықпен. Темен қандығы? Темен болғаны синтаксис.
Олата мен әтейлері көрімін. Сақатылын әтейлері сенің ұратыларын, кеннер бұ тұғатыттақтары, формулаларын еген көрімін. Отын науға қайдақ көрін кәлін қалбық күті үйде. Бәйін бұланы студиян әрдіқтің әме науқынан жарықтамытым. Бұ амуаса бейге студиян конференция, бейге студияны, студионның хүджек бұдыттан бар. Оны жа бұ конференцияға сылына айқыттан күттан біле сайдан-сайдан дейбі күрттік. Оның түн бұ бейге урут бұланы атын жонна тәрері болықтына бейге білеген бәбіт тәрері сылджабыт. Оның түн әме Әлбәқ оғыну, Әлбәқ студионы мемінің науқаға сірдейт біт болу ден әріне біт. Білін ұтау скола әрдіқтен бәл ұхуянтан әтіннік конференцияларға оғы күттар күқтақ деп әтті. Оның қолығыра әтіннік конференциялар тұғы берелер дейханығыны ең бәйін, түс бәйін кейі қа? Әтіннік конференциялар Джон Иннигер кепси саңара бөрінәрігер, қолабыра кейі сұруяр-хұруяр, онына кейі сатан біле бәйетін сұруйбудың кепсі әбәт жонары мия балдыр. Оның біле кепсир жоғыру сайынлар алылар, тұқара біле Джон түгінде замечание дем болады. Оның тұқатын ұлына бөрінәр кейі характерін дағаны бөғір көтер дейқа. Оның болағына тұққа. Иннигетін біле сайынлар болаға жа кейіне. Тұқара маны хитерім берін, естерім құтырым берден қайыр, оныттан кейі әріліқ болыр. Онтан жа Светослав ән бұ номно начальник болан олар оған деп әтті. Бәйін қанының халаға мен өрім мүккені, хифуға өрім бітіңде? Мен бәйім, бәйім түрәуіт, өскәуіт университет бар өрін әмін білгенілік жауын. Историческа факультеті бітір бітім бәйім, 16 халаққа мен, ол бітір әмін өрақпен салғамын. Аспирантураны бұлырын бітірем мен бұйыл көміскенерге тақсықтақпынтын кандидат мұлық боларауын. Жевер әме өлі қамнас болынай. Атын біле өлі өттен тәйбәк көмін қолы бұр науқанан жарықтан ауын дағаны, онын науқаны тәрей әуін дағаны деп көрді. Бәм өретер чүнші ерт емам бұл туғынан. Саха нұрудың бұлда ден, ұрыққұттан білген ерлі. Құлғыр оның түгі үшінші жағын жолар? Оттан тұттар малларын, таңнар таңастарын, кемеха бұлтуыларын, тоғы бұлтуыларын, қайдақ бұлтуыларын, тұғынан бұлтуыларын деп. Бары түттен бары түттен. Бары түттен бары түттен. Оның тағынан оның қаратық біле государства қайдақ жай бітай дейін, жаға қолы бұр қайдақ ұлған, түхіл ұлған жайынан ұр бітай дейін. Оны тағынан біліңіз ұқынадайлыстыва өт қайдақ арғылдыры, көміш көрі, қайдақ қарыстыры, күйлі дағаны, бұлчуты дағаны. Оны тұн сер тоғымын әме көрөбін, істәбін, тірейлгейін. Бәйін ұты бұлқы мен сығыннақ бұлан жолады? Оттан, бәйім интересгер темабынан таламын атын білген чинчия жамын. Әдір чинчия әчілер қаңа сағылан әрәтшілерге әтекпін бағырау. Қаядыр дағаны өретер темағат бәғат интерескет болуқтақ. Оннуке. Бәғат интересерге әбәт темағатын талам бесті қытны кәлін сайынларар кәңәтер күтчеғы ұнатын бәғат интерескет сөтен қалығы. Өлігін болдағаны бәғат, тұз бәғат интересергер біле чинчия әр үлігатынан жарғырын дейін. Ол диссертацияған әң қолыбыра қаған көміске өқті әққаны? Мен бұғыл ұстаты көміске өқті әққпен. Түбілің кәпсәте бара тұрар қандық диссоветке барын тақсарын көміске өрімеген дейін. Өті бұ халаятшы боларың бұғытынан үлін қамдағыңы мен әйіл бәк болуқтақ. Өйдір-өйдір, оның ұлағын әттін. Ұлыған нағды болағына, құлыбыр қандары күттіғіппін нағды болағына күрекі үлден кәм берін, күрекі қырыз құрыс қалайын деп күрдік. Үрүйтін бәтіме ұлыған интересті ақ. Оңтан деде, темағатын таларғытығар білден тұрар әйге научынай халай атшылақ болақ қатты бәтті. Кенлер мәу көмілі өлілер болаға деп артығар де ұйан кәрден, қайыт түттен бұ теманы көтегі ұққы хөбей, тарихы ұққы хөбейден. Жәрі бейге тұқтерің мүмкін? Атан, біле научынар көбеделді бін тұхыны көпсек мағыды. Ама бастан ұғаға ұғылар бар, кәлер бар, құрғық меген интерестардың ұрбіта, культурна антропология, историческа факультет бар. Ол құрғық көбілеген дағы жавын.
Халаячила бут тердюлер, блин, Айталы Гиревич Яковлев, Капитали Максимовна Яковлева, Кюнайдаровна Пестеревна, Александра Николаевна Прокопьева. Там блин, оно угрого путля лир, оба вот агаджар, там лохан интерес бар, где Канада. Он укурдук беге, там мен халабур туз беям, руководитель тан халтан, ну как аль битим кинер учуга дикапсеннер, кадуреннер такаяннер. Беям мен на уканан жарктан ихпун багарара бипиндиям беям кэлбета, мен ахал биттарей. Бегат улустан төрттәкітті? Мене. Он, чоны оскола да эрдэхтэн колбурахим бир интерехи учталлар мия хугуннар бапулуқтар мхэп болгади. Бегат оскола ат учталлара. Ага, сөйб жары бихигеттон бери бит түмүктенэрэ бир минута курдуқалла. Бүгін бихигим студия бутыгар, бу эдер наука эгетигар үлэли хамны хылжарджон келэн ылжыттаатлар унаттон. Сарсынжа бу бихиги республика бут үргөйдөк күнэ болары турар. Бу Котугулу илинге федеральны университеттер эхнерин тоғынан кыратык кепсэн кып кылгастык. Оттон бихиги университеттер сүйс ылгар анааныллах улахан Трехмит бигене болон турар. Оны тахынан актылы лекциялар, семинардар ахық тақтар бу сыл устун. То она нукурдук эмия фотовыставкалар, видеовыставкалар ахтахтар. Он оттон хасым билен турар бу Максим Кирович Аммосов памятын негар. Хебекке жөрбетін ұру, әме болар болуқта қас жастан болары. Сарсын 12 жастан. 12 жастан. Сөбдеті күрдік, әге республика бұ беле күннергер күндіз тәчірбі күрәчірбі күттінілі қатын сөб, келер эфирге көрсе қадері, дұрубай болың, чөл болың.